Sodako jariyah nèka sodako sè aghili, Ka'. Sampèyan aparèng ka tatangghâna, bi' tatangghâna èkabelli roti èdhâ'âr. Nèka ca'èpon ulama lo' dhâddhi sodako jariyah, dhâddhi sodako biyasa. Dhâddhi sodako nèka bâdâ sè biyasa, bâdâ sè jariyah. Jariyah nèka dhâri jarin. Napa jarin nèka? Aghili ta' bu-ambu. Obângnga sampèyan nèka dhâggi' èkabelli keramik. Keramikka èsabâ' è masjid. Tiap masjid èghuna'aghi abhâjâng, sampè' 2000 bârâmpa saos. Sampèyan è compo'na asarèn, sampèyan è compo'na aroko', ta' abhâjâng ka masjid. Kèng masjid ta' èkennengngè abhâjâng, ghânjhârânna aghili dâ' ka sampèyan. Amin, kote. Bâ ma' cekka' dinna', rè. Dhâddhi nèka sè ènyamaè sodako jariyah. Dhâddhi aparèng ka orèng nèka mon bânnè sèfat umum mangkana. Sodaqatin jariyah nèka bi' ulama ahli tafsir hadis èdhâbuwâghi ay al-waqfu, wakaf. Makè bânnè wakaf, tapè parkara sè bersifat umum, nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka masjid, otabâ nyombhâng ka jhâlân. Sampèyan sè kebetulan mangkèn ta' abhâkta kan, ta' onèng jhâ' bâdâ amal-amal, ta' ènggi, Ka'? Jhâ' sakèng èpangghi kan sadhiyâ bâghellâ' bu-èbuwân. Sadhiyâ bârâmpa, Ka'? 100. Alhamdulillah, sè sadhiyâ 100, sè èpasang 2000. Lo' pa-apa, Ka', lo' pa-apa. Karna aparèng ka'dinto ta' kodhu bânnya'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan è Madhurâ nèka, Ka'. Obâng 2000, 5000 nèka kan rajâ, ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi orèng aberri' nèka al-mu'ta bi qadril mu'ti, èokor dhâri orèng, hadirin. Sampèyan umpama mangkèn, karna sampèyan ta' onèng jhâ' bâdâ malaman, makè ta' masang mangkèn Jum'adhân padâ. Tinggal ngèbâ ghân 2000 ta' napa, Ka'. Jum'adhân, no. Sèng Jum'adhân. Bu', lakèna mon berangkata ka masjid paènga', Ka', ngèbâ pèssè, Ka', sanèka. Karna mon sampèyan nèka ka masjid ta' bâ-ngèbâ, sè palèng ghâncang è masjid nèka kotak amal. Kotak amal ta' ambu sakalè. Loros dâi. Adâ' sè masang. Masang, ghi? Iyâ, palèng dhiddhi' 2000 sènè. Kajhâbâ masang 500, Ka'. Jhâ' tor kadhâng masang 500-an, pan èpasang kalènthèr, sè masjid atolè kabbhi ka budi. Nyagghu ghentèngnga bubung ghâgghâr, tè. Sala abâuri mason rè karèna èpangaès sè èbâghi ka amal. Dhâddhi, alhamdulillah. Rèng maso' napa kanto Palengngaan? Palengngaan Lao'. Alhamdulillah, bu' lambâ' kabbhi ghulâ ngabâs ghi' buru kardus pan èpajhâlân tanangnga èpasang kabbhi sanèka. Amin, Allahumma. Amin. Èpasang kabbhi tanangnga. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Bhunten, nyabâ' tè ghi, Ka'? Mandhâr ètarèma'a. Amin, Allahumma. Bân mandhâr bisa'a mellè sowarghâ nèka. Bân jhâ' kobâtèr, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal èghibâ bi' masjid nèka neng Shiratal Mustaqim. È Shiratal Mustaqim nèka orèng cem-macem, Ka'. Bâdâ sè adhârâ, bâdâ kal barqil khatif, padâ bân kèlap nappor, bâdâ. Bâdâ sè nompa' sapè, bâdâ. Orèng sè akurban budiyân nompa' sapè. Mon sapè nè kurban bisa èkapèttowè, Ka'. Mon embi', sèttong orèng. Mon sapè, nèka bisa èkapèttowè. Dhâddhi, mon sampèyan andi' sapè, bitong kalowargana kapètto, maka pètto orèng ka'dinto sapè sèttong nèka cokop. Baik èghâbây niyat kurban kabbhi otabâ campor bân akèka ta' napa. Bâdâ na'-kana' kènè' kaduwâ ghi' ta' èakèkaè, sampèyan kalowargana kalèma, kompoyya duwâ'. Maka sapè sèttong nèka kor bâgi arè tasrèk mangkèn nèka. Nèka sè lèma' dhing kurban, sè duwâ' dhing akèkana ana'na. Nèka ta' napa. Ollè. Nah? Ajâm. Lha, nèka ta' onèng. Mon ajâm ollè tako' makè tellor bânnya' sè akèka ghu'-lagghu' kan. Manabi neng kètab Tausyih, hadirin, ta' kalèp Ibnu Abbas nèka adhâbu, ajâm nèka ollè. Tapè, iyâ kèng cè' sarana, Ka', èngghi, mon. Dhâddhi, manabi pendapatta Ibnu Abbas ollè, karna è dhâlem bab masalah udhiyah nèka, kurban nèka, sè penting iraqatud dammi, sè penting manyapcap dârâ. Dhâddhi, makè ajâm bâdâ sè ngollèyaghi. Bâdâ sè ngollèyaghi. Bâdâ sè, tapè hadirin, ta' kapra è Madhurâ. Mon madhab kaulâ bân ajunan Imam Syafi'i bhunten kodhu sapè, Ka'. Iyâ embi' la. Embi' sanèka la. Mon ajâm èbâghi apana, Ka'? Jhâ' panèporak juwâ pokangnga kanan sadhâjâ sè lao' è tengnga tamanco'ong kabbhi juwâ. Apa sè èkèrèmmaghina ka orèng mon pas ajâm? Ghi. Dhâddhi mon sapè ka'dinto bisa kapè-